Amis de la radio et des avions, bonjour. Bon, je vous en avais déjà un petit peu parlé. J'ai acheté il y a quelques temps sur Banggood un petit kit que je vais vous présenter, qui est un récepteur en fait pour la bande avion. Donc c'est un récepteur en gros qui couvre un peu plus, mais enfin je veux dire voilà, largement la bande de 118 à 136 MHz en AM, qui est la fréquence utilisée historiquement depuis très très longtemps par les avions. Et l'idée est, avec ce kit, de pouvoir facilement écouter les échanges qu'il peut y avoir entre les avions, entre eux, avec la tour, et ainsi de suite. Sachant que si en France, il est bien sûr strictement interdit d'émettre sur ces fréquences-là, enfin, je dirais même en règle générale, l'émission est très réglementée, la réception, on peut faire ce qu'on veut. À la limite, les échanges là-dessus ne sont pas secrets et voilà, ça pose aucun problème. Alors, il existe plusieurs versions de ce kit sur Internet, on en voit différentes. Là, j'ai pris celle-ci qui semblerait-il une des dernières, il y en a peut-être des mieux, qui en plus a comme caractéristique, on peut le voir, d'avoir ce qu'on appelle des bobinages imprimés, ce qui, ma foi, facilite la construction, et on voit ici voilà, toutes ces bobines. C'est une technologie qui fonctionne très bien de faire des bobines comme ça en faisant les spires finalement avec les pistes des circuits imprimés. C'est fourni donc avec tous les composants et on va faire plusieurs vidéos sur ce kit. D'abord parce que je pense qu'il va nous permettre de faire des manipulations dans le domaine de la radio et c'est sympa. Et on va voir aussi que je pense qu'on peut peut-être y ajouter, on va dire, quelques petites améliorations sympas. Ce que je vous propose aujourd'hui dans ce premier épisode, c'est d'analyser en détail le schéma de cet appareil et ça va permettre de mieux comprendre son fonctionnement. Alors, allons-y. Voici donc le schéma qui est fourni avec et que nous allons pouvoir découvrir ensemble. Cette vidéo, pour qu'elle soit pas trop longue et pour éviter des répétitions, je ne vais pas vous expliquer le principe du super-hétérodyne. Je mettrai en commentaire de la vidéo un lien sur une vidéo que j'avais déjà fait dans ma série radio qui explique exactement le fonctionnement et les avantages du changement de fréquence en fait, et donc je ne vais pas revenir là-dessus. Donc ce récepteur, il couvre en théorie, donc la bande aviation à 118 à 136 MHz, c'est de la modulation d'amplitude, sachant que nous allons avoir donc un oscillateur local qui va varier lui de 120 à 150 MHz avec une fréquence intermédiaire de 10,7 MHz et vers le bas ici, ce qui en fait fait que la couverture théorique va de 109,3 à 139,3 MHz, qui en fait excède la bande avion, donc voilà. Il n'y a pas de souci. Nous allons pouvoir donc regarder en détail ce schéma. Alors, on va aller zoomer un petit peu pour bien voir. On va déjà commencer en fait par la partie alimentation. Donc il s'alimente en 12 volts. On peut voir ici l'entrée de l'alimentation. Il y a déjà un condensateur de filtrage à 200 micros. Un régulateur intégré qui ici va donner une tension régulée stable de 8 volts. On peut voir, donc c'est un 78L08, donc c'est un régulateur. Alors pourquoi cette tension de 8 volts alors que c'est pas une tension très habituelle en fait? Pour une raison très simple, c'est qu'on va voir qu'un des circuits au cœur de ce récepteur, qui est le NE602 que l'on peut voir ici, lui n'accepte pas plus de 8 volts d'alimentation. Sur les versions précédentes de ce schéma, il était alimenté en 9 volts, il n'y avait pas de régulateur, et ils avaient mis une résistance, enfin c'est pas terrible ce qu'ils avaient fait pour alimenter ça. Donc ça, on va dire que c'est vraiment quelque chose qui améliore le schéma, et on verra aussi que grâce à ce régulateur, la tension aussi d'accord de la varicap est aussi plus stable. Donc voilà, et là, je veux dire, ce régulateur a monté de façon très très classique, avec derrière, ici, un deuxième condensateur de filtrage, et cette self, ici FB, pour Ferrite Bed, c'est une self qu'on appelle de choc, qui va permettre à cet endroit-là d'avoir une alimentation encore mieux filtrée. Voilà qu'en fait, on peut voir qu'il y a deux tensions. On voit ici VCC 8 volts et VCC CC, en fait, qui justement après ce filtre. Maintenant, ce que je vous propose, c'est de suivre le signal à partir de l'entrée de l'antenne. Donc voici l'entrée antenne que l'on peut voir à cet endroit-là. Et toute cette partie qu'on peut voir ici, c'est-à-dire jusqu'à, on va dire, voilà, cette partie-là, c'est un filtre qu'on appelle passe-bande. L'idée va être de laisser passer que les fréquences dans la bande que l'on veut recevoir,
Donc voilà, en gros de 110 à 130 à 140 MHz, hein, sachant qu'on voit que c'est un filtre à plusieurs étages, un filtre LC, qui donc a été calculé de façon à être, à laisser passer le plus de signal dans cette bande que l'on veut recevoir et à réjecter complètement les autres, sachant que justement dans un système super hétérodyne comme ça, il y a des problèmes, hein, je vous avais déjà expliqué des fréquences images, et qu'il faut à tout prix rejeter. Alors on peut noter quand même quelque chose qui est assez intéressant, c'est que sur les postes super hétérodynes, généralement, le système d'accord, par exemple un bon vieux condensateur variable, agit sur la fréquence de l'oscillateur local, mais aussi sur l'accord du circuit d'entrée, justement, de façon à essayer déjà de se mettre vraiment sur la fréquence. Ici, ils n'ont pas fait ce choix, sachant que, en gros, la seule sélectivité, hein, qui va permettre de choisir quelle fréquence on va écouter, ne se fait que par, on va dire, la sélectivité du filtre de fréquence intermédiaire. Là, on fait, ici, il n'y a pas d'accord, et vu qu'en même temps, on peut le voir, c'est des bobinages imprimés, et ben, il n'y a aucun réglage possible. Il n'y a même pas de condensateur variable. Donc, c'est un truc, voilà, qui a été calculé une fois pour toutes. Donc, ici, on se retrouve avec ce signal qui est donc filtré dans la bande que l'on souhaite recevoir. On arrive là sur ce premier transistor, ici, un 2SC3355, transistor NPN, qui est monté en émetteur commun, avec un système qu'on appelle polarisation automatique, des fois, qui va permettre une première adaptation d'impédance et aussi une amplification HF, qui va permettre de remonter un petit peu le niveau. On peut voir que cette partie-là, ainsi que, on va y revenir, le mélangeur ici, oscillateur local, est justement alimenté sur la partie filtrée. Ça, c'est important de faire ça. Le fait de mettre ce filtre sur l'alimentation, ça peut éviter des fois des couplages qui sont éventuellement très gênants et qui peuvent faire des oscillations. Donc, on peut même voir qu'il est déjà alimenté lui-même derrière ce second filtre, ici, qui est fait par cette résistance filtre RC, qui va permettre aussi un autre découplage HF. Donc on se retrouve à cet endroit-là, avec un signal amplifié dans toute, on va dire, un petit peu la bande de fréquence. Alors le cœur de ce récepteur, c'est un circuit de légende, circuit sur lequel je pense je ferai un jour une vidéo complète, le NE602 et en fait son successeur NE612, sachant que je vous le dirai sans doute dans cette vidéo-là, en fait, le NE, dans les NE602 modernes, c'est les mêmes puces que dans les NE612. Bon, enfin bref, c'est on va dire le même circuit, et c'est un circuit super sympa qui contient à l'intérieur ce qu'on appelle une cellule de Gilbert, qui permet de faire un mixeur, c'est-à-dire un mélangeur qui est à la fois assez efficace, et en gros de quoi fabriquer un oscillateur qui peut, selon les composants qu'on branche dessus, être un oscillateur fixe, un oscillateur variable RC, LC, ou aussi un oscillateur à quartz si on veut recevoir une fréquence fixe. Donc le rôle de ce circuit, ça va être justement de faire le mélange entre l'oscillateur local et le signal à recevoir, de façon à n'amplifier que un signal de fréquence intermédiaire qui, ici, a été choisi à 10,7 MHz. Donc voilà le rôle de ce circuit. Alors là, l'entrée, si on regarde comme ça, l'entrée de ce circuit est une entrée différentielle, dans laquelle on peut la configurer de différentes façons. Ici, il l'attaque de façon non symétrique. C'est-à-dire, en gros, on voit que l'entrée B ici, qui est mise à la basse, à ces fréquences-là, virtuellement, avec ce condensateur-là, elle est à la masse. Ça rajuste, on va dire, l'impédance d'entrée, et en gros, le signal à recevoir, le signal de l'antenne, arrive ici sur l'entrée A. Ici, nous avons la partie oscillateur local, qui, lui, va être fait à base de diodes varicap. En effet, pour pouvoir choisir la fréquence à écouter, il faut pouvoir régler la fréquence de l'oscillocal local de façon à ce que elle soit supérieure de 10,7 MHz à la fréquence que l'on veut recevoir. C'est encore une fois le principe du super hétérogène. Pour ça, on configure l'oscillateur
voilà, avec tout le système en gros de condensateur. C'est une des configurations qu'on trouve dans le datasheet, sachant que on va utiliser pour l'accord ce système, ce réseau LC qui est constitué avec ce qu'on appelle une diode varicap. Et une diode varicap, c'est une diode qui, polarisée en inverse, présente une capacité qui dépend en fait de la tension qui lui est appliquée. En gros, plus on lui met une tension inverse importante, plus, on va dire, ça va écarter un petit peu la barrière de potentiel à l'intérieur. Pareil, je ferai peut-être un jour une vidéo plus précise là-dessus, et donc sa capacité peut varier. Donc on peut, alors ça varie pas énormément, mais enfin voilà, je sais pas, mettons que ça varie, il y a peut-être de 50 picofarad entre tension quasiment nulle ici et tension maximum. On voit que ce condensateur-là sert justement à ne faire passer que le courant alternatif de l'oscillateur, sachant que, comme j'ai dit, la diode est polarisée en continu. Alors justement, regardons ce circuit de polarisation. On a ici la tension stabilisée de 8 volts, ce pont diviseur de tension, qui permet, grâce à ce potentiomètre, de faire varier la tension à cet endroit-là entre deux bornes. Et donc, comme je l'ai dit, via ici cette résistance, ça va faire varier la tension de polarisation de la diode à cet endroit-là, et donc sa capacité, sachant que il faut bien sûr que cette tension-là soit la plus stable possible, parce que si jamais elle n'était pas stable, on aurait ici des variations de capacité et donc des variations de la station qu'on reçoit. C'est pour ça que dans la V1 de ce circuit, ça, il y avait pas de régulateur, et à mon avis, si c'était alimenté sur pile, par exemple, où il y avait un peu de ronflette sur l'alimentation, ça devait jouer ici. Donc ça, c'est quand même mieux, sachant qu'ils ont rajouté en plus ce filtrage ici, de façon à encore avoir ici la tension la plus stable possible. On peut voir là une configuration qu'on retrouve assez souvent d'un condensateur électrochimique de 10 micros avec un 10 nano en parallèle. Pourquoi? Parce que, en fait, les condensateurs électrochimiques, généralement, aux alentours de 5 MHz, ils sont plus tellement condensateurs, ils sont plus, ils deviennent un peu selfiques, en fait. Et c'est généralement une pratique assez courante de mettre en parallèle, en plus, un condensateur de faible valeur, type céramique, par exemple, de façon à ce que, dans les fréquences élevées, on ait toujours cet effet capacitif. Donc voilà, on va dire que toute cette partie-là, c'est l'accord, et donc le réglage de ce potentiomètre-là, en fait, ça va être avec ça qu'on va vouloir régler la fréquence que l'on veut recevoir. En gros, c'est le réglage de la station qu'on veut recevoir. Donc notre 602 ici, mélangeur, il sort pareil, de façon symétrique, ici à out A, à out B, la sortie en fait du mélangeur, sachant que là, on l'utilise aussi de façon dissymétrique. On voit qu'il n'y a rien de branché à cet endroit-là. Et là, on va attaquer. Là, on peut voir, ce composant-là, qu'on appelle un filtre céramique, qui est, en gros, faut le voir un petit peu comme une sorte de quartz économique, qui est un système piézoélectrique qui a l'avantage d'être un filtre passe-bande relativement pointu et avec un coefficient de surtension qui est relativement important, c'est-à-dire on va dire ça lui confère une bonne sélectivité. Et donc l'idée bien sûr ici, c'est de ne filtrer que cette fréquence de 10,7 MHz. C'est ce qu'on appelle la fréquence intermédiaire. Donc là, si on suit à la fin ce filtre, on voit qu'on arrive là sur cet étage de transistor, avec ce transistor toujours monté en émetteur commun, avec polarisation automatique, et on retrouve là encore une fois un filtrage, découplage HF avec ce réseau RC. Et donc ça va faire quoi? Ça va adapter l'impédance, et ça va donner déjà aussi un petit peu de gain pour essayer d'avoir un signal plus fort. Mais c'est certainement pas suffisant pour l'amplifier. Et là, qu'est-ce qu'on a à cet endroit-là? On va avoir un deuxième circuit de légende, parce que c'est aussi un circuit qui est très connu, le MC1350, qui est justement un amplificateur fait spécialement pour recevoir ce qu'on appelle les fréquences intermédiaires, et qui, en même temps, on va voir, possède la possibilité d'avoir un gain contrôlé en tension, ce qu'on appelle ici le AGC, Automatic Gain Control. J'en avais déjà parlé dans ma vidéo. Et l'idée, c'est quoi? C'est en fait de pouvoir ajuster l'amplification du signal en fonction de la force du signal reçu. Parce que si on reçoit un signal très faible, faut amplifier pas mal.
Mais si un avion est beaucoup plus près et qu'on le reçoit beaucoup plus fort, bah, en amplifiant trop, on aurait de la saturation, de la surmodulation, enfin ça serait dégueulasse. Donc le principe du contrôle automatique de gain, c'est de contrôler le niveau d'amplification, en fait, à partir, on va dire, du niveau moyen de sortie, et qui lui-même est transformé en tension, on va le voir tout à l'heure. Donc voilà, là on voit ici là l'entrée de l'AGC, et ce circuit, pareil, hein, qui est monté de façon ici très classique, et qui lui-même va apporter encore pas mal d'amplification. Et en sortie, on va attaquer ici ce qu'on appelle ce transformateur moyenne fréquence, qui a le rôle d'isolation un peu au niveau continu, mais aussi, encore une fois, de rapporter encore un filtrage. On a eu un premier filtrage ici avec le filtre céramique, on en a un autre ici avec ce transformateur qui... ces petits transformateurs HF qui, on peut le voir en même temps, contiennent, là on voit un circuit accordé dans le primaire, à l'intérieur il y a un petit condensateur, et voilà, ils sont calculés pour avoir un gain maximum que sur la fréquence de 10,7 MHz. C'est-à-dire que là, voilà, ça rapporte encore un niveau de filtrage. Ensuite, qu'est-ce qu'on a? Eh ben, nous allons avoir la démodulation du signal HF. Donc, je rappelle qu'à cet endroit-là, on a un signal de 10,7 MHz, qui est donc, en fonction de l'oscillateur local, correspond à la fréquence que l'on veut recevoir, et qui lui-même va se retrouver modulé en amplitude comme le signal sur l'antenne. Donc en fait, il contient l'information qui est ici de la parole, qui module en fait le signal HF. Et donc, de façon très classique, une des façons de démoduler ça, eh ben, ça va être d'utiliser un système à diode. Et là, on voit qu'on utilise une diode, une sorte de diode germanium ou Schottky, enfin voilà, une diode avec un seuil le plus faible possible. Et derrière, on peut voir là ce réseau RC qui, l'idée en fait, c'est que quand le signal HF ici alternatif change, eh ben on ne garde que les alternances positives. Et en gros, on fait ce qu'on appelle une intégration, c'est-à-dire que on filtre en fait la haute fréquence de façon à n'avoir plus ici que le signal, on va dire positif, modulé en amplitude qui contient l'ABF. Alors pourquoi ici on met ce condensateur là? C'est justement pour éliminer la HF qui reste, et on a mis ici cette résistance de 10K pour le charger un petit peu, parce que il faut aussi quand même qu'il se décharge un peu ce condensateur. Et on peut voir que derrière donc ce signal, ici, il est quand même avec une impédance, on va dire, assez élevée, et il va être amplifié par ce premier étage, voilà, ici, qui est fait avec un autre amplificateur bien connu, hein, le LM358, un amplificateur de légende, et qui a la particularité, hein, comme le LM324, de pouvoir fonctionner avec une tension de mode commun très proche de la masse. C'est-à-dire que grâce à ça, on va éviter d'avoir une alimentation négative, dans la mesure où il accepte en fait de travailler très très proche de la masse. Et là, on peut voir cette configuration dont je vous ai parlé il n'y a pas longtemps, d'amplificateur non inverseur, dont le gain est fixé ici par le réseau de contre-réaction qu'on peut voir à cet endroit-là. Donc il a un gain assez élevé, hein, vu qu'ici on voit qu'on a 1 mégome, ici 33K. Hein. Je rappelle que le gain c'est 1 plus le rapport entre 1 million et 33 000, donc on voit qu'il amplifie quand même pas mal. Et là, comme on attaque sur entrée plus à très haute impédance, justement, ça charge pas ici le détecteur. Donc on va se retrouver à cet endroit-là avec une tension positive modulée en amplitude au rythme de la parole. Et là, on va retrouver en fait deux circuits. Le circuit de Skelch et de contrôle automatique de gain, on va y revenir tout à l'heure, et le signal pour pouvoir écouter le son. Donc là, on peut voir que ce signal-là, il arrive sur ce potentiomètre-là, qui en fait est le potentiomètre de volume. Donc on peut donc prendre une fraction, et il va arriver sur cette partie ici, qui est en fait l'amplificateur BF. Donc on arrive là, via le condensateur ici de découplage, sur un amplificateur qui a aussi là une configuration très connue, qui elle est celle dont on avait déjà parlé d'amplificateur inverseur. Hein, on voit que le gain, là pour le coup, il est entre le rapport de cette résistance-là et là. Alors, en fait, ici on est dans un cas un peu spécial où
la résistance d'ici est plus grande. Donc on va dire, en fait, ici, on cherche pas tellement à avoir un gain en tension, mais l'idée, c'est, on va voir aussi voir ce circuit ici de Skelch. Donc là, l'amplificateur, sur son entrée plus, il est polarisé à la moitié de la tension d'alimentation, c'est-à-dire 4 volts, grâce à ce réseau ici de résistance, avec toujours là un découplage et un autre découplage ici. C'est-à-dire que là, on a une tension de 4 volts, c'est la fameuse masse virtuelle dont je vous ai déjà parlé. Et donc, le signal arrive ici. Et en fait, tel qu'il est là, à cet endroit, il n'y a pas réellement du gain, parce qu'avec 470K ici, il est quasiment en gain unitaire, si on veut. Mais on va voir que je pense que l'intérêt de ce truc-là, c'était pour pouvoir faire le sketch. Donc pour l'instant, on va considérer que cette diode-là, elle n'existe pas. Donc on retrouve ici notre signal BF, qui lui arrive sur encore un circuit de légende. Hein. Ils ont vraiment utilisé beaucoup de circuits très connus. Le LM386, qui est un petit ampli BF, très facile à utiliser, qui derrière va pouvoir attaquer un casque ou un petit haut-parleur. Bon, c'est pas très puissant, hein. Ici, donc là, voilà, encore une fois, très classiquement, là, on attaque l'entrée avec un condensateur de découplage pour ne laisser passer que l'alternatif. Ici, l'alimentation, on voit que la lime, ils l'ont pris sur le 12 volts, ils l'ont pas pris sur le 8 volts, ce qui permet d'avoir une meilleure puissance. Voilà, là, ce petit réseau encore RC, de façon à filtrer éventuellement l'alimentation. De façon très classique, ici, cette cellule dite de Bouchereau, qui permet en gros de compenser l'augmentation de l'impédance haute fréquence du haut-parleur, et ce condensateur qui va nous virer la composante continue qu'il va y avoir ici, de façon à ce qu'elle ne passe pas dans le haut-parleur. Donc voilà, ici vraiment que des trucs très très classiques, et donc bon, voilà, on comprend bien là tout le système BF. Alors, ce circuit, il va avoir encore une dernière partie qu'il faut qu'on voit. Il y a la fameuse détermination de la tension du contrôle automatique de gain. Et on va voir aussi qu'il a ce qu'on appelle un squelch. Le squelch, c'est quelque chose de très intéressant, parce que quand on écoute en veille, s'il n'y avait pas ça, on entendrait tous les parasites, et c'est très vite très fatigant. Le squelch, ça permet en fait de mettre une sorte de niveau qui dit que tant que le signal d'entrée ne dépasse pas une certaine valeur, coupe le son, on fait que voilà, il y a que quand quelqu'un parle assez fort que ça déclenchera la sortie. Donc là, en fait, ils utilisent un petit peu les deux. Alors là, on peut voir que tout à l'heure, si on reprend sur la sortie de notre signal BF, on a ici ce système intégrateur, voilà, ce réseau RC qui ici va nous donner sur l'entrée plus une tension continue qui est proportionnelle à la force du signal. Voilà. Et on arrive sur cet amplificateur qui lui-même marche en intégrateur. Là, pareil, hein, on a un amplificateur monté en non-inverseur, hein, donc attaque sur l'entrée plus, très haute impédance, donc on ne charge pas ici le réseau RC. Et le gain est fait par la contre-réaction ici, hein, et on voit qu'un gain 47K 10K, hein, donc voilà, ça multiplie par 4, 7 à peu près, avec en plus ce condensateur-là, qui va rajouter encore de l'intégration, sachant que voilà, ce qu'on veut, c'est la valeur moyenne. Et c'est ça qui va nous donner la tension de la fameuse tension de contrôle automatique de gain. On a ici une tension qui est représentative de la force du signal moyen à la sortie, on va dire, de la démodulation. Donc cette tension-là, elle va donc sur l'AGC, et donc elle a bien cette fonction d'amplifier plus ou moins le signal de la fréquence intermédiaire selon la force, et elle va servir aussi au squelch. Et pour le squelch, qu'on voit à cet endroit-là, là on a un truc tout simple. L'ampli ici, lui, il est monté en comparateur, et on veut voir qu'il compare la tension d'entrée avec la tension qu'on a aux bandes de ce potentiomètre, là, qu'on peut régler avec ce pont. Et comme tout comparateur, il a ce qu'on appelle un hystérésis, hein, je vous en ai aussi souvent parlé, hein, qui est fixé par cette résistance-là qui apporte une réaction positive dessus, hein, ce qui permet, quand il est pile à la limite, de ne pas osciller. Et ce qui fait qu'à la sortie là de l'ampli, lui, en mode comparateur, il va être en mode saturé. C'est-à-dire, en gros, soit la sortie sera quasiment à la masse, soit elle sera quasiment à l'alimentation positive. Et tout est dans la diode ici. Quand
la tension est à la masse, ben, on voit que ça court-circuite complètement le signal d'entrée qui arrive là, et donc ça coupe le son. Voilà, et je coupe le son. Et quand il y a un signal, ben, le comparateur là, il bascule dans l'autre sens, il devient positif, beaucoup plus positif que la tension à cet endroit-là. Donc la diode là, ben, elle est bloquée et le signal passe. Donc voilà, on va dire que tout ce système-là, c'est le Skelch qu'on peut régler comme ça. Voilà pour l'explication détaillée du schéma de ce petit récepteur, qui, ma foi, me paraît quand même pas mal, hein, surtout que c'est un kit qui coûte pas cher et relativement simple. Après, voilà, il n'y a peut-être pas des super performances, mais enfin, voilà. Ce qu'il faut regarder, c'est le rapport qualité-prix. Donc, comme je vous l'ai dit, hein, c'est sans doute qu'une première vidéo. Je pense que ce truc-là, dès que j'aurai un petit peu de temps, bah, je vais le monter. On pourra regarder un petit peu comment on peut faire pour le régler, mesurer un petit peu ses performances. Et après, voilà, j'ai quelques idées d'amélioration qu'on pourrait lui apporter et qui je pense, le rendront plus sympa à utiliser. Et ça sera sans doute des occasions bah, de continuer, voilà, de parler sur ce sujet passionnant qu'est la radio. Mais je vais pas faire que ça non plus, parce que bah, j'ai reçu deux trucs là, je vais même en recevoir d'autres que j'aimerais vous montrer, assez sympa. J'ai d'autres vidéos que je voudrais faire. Enfin voilà. Encore une fois, ce qui me manque, c'est pas les sujets, c'est le temps pour les traiter. Tiens Maurice, oui, c'est vrai que j'avais déjà parlé, ça fait longtemps, de faire cette vidéo sur ce poste. Bah oui, c'est vrai, Maurice. Je crois que de plus en plus, je perds la mémoire. Depuis quand? Depuis quand, quoi? Bon, bah, je sais plus ce que je voulais dire. Mais, bah, bientôt pour de nouvelles vidéos.